Ton Manglavalasi by Mels M.S. Sel, Chapter 6. Zorin Tuangas POV. Voina boitei thinrim na chan kha ka shithiam mya lo. Engwanga ka lakati tawngi ani ka shithiam hek lo. Ka bai ka changa atlak thlak top mai ka chuan kamang anglu tu kha ngai na po ka shilo. Khatianga a lai kha kalap mungai bok si lawa. Lau thong ti hian ka dan kha asoifia zawlawang. Nutei ka biak kha na zia ka shitsia. A mei si thlabi chwa wang ti min shila. Hetang em hian mei sia hian an tor ka ring ngai mea lo. Unaw nu chu ka nei ve a. Asoi ve sap chin na a. Somdei ang em kha na lo. Amut hila ngai to ani lam an soi awangin ka suksan ve te sham zo ka. Ka imbol zo ka sam hu hlap chu ta welin ka shu a. Tar thlang ma a ka dinga. Ka sam ka shuk ro thokat nu a jel chu hnoin. Ka sam ka tuai puat bok. Ka phone ron riral rala ka pik ngal thwaya zarte yi ani engata nge min lo la kol fo ni zana athu soi kha engma ka la thei ngil hau lo zorin in chenang midang ka nei to achan po nang ma wang ve ka ni ti sia khala ei oma nang ai no pang fe ingai zombok college po inkal dun thin ti ka sia an ina voi tam ilu chuak ti ka shebok ti thu kha asoya ni zana asoi lai ang chi achiangin ka la sia ani Somtei nen in ngai zong anga min pu hi ka oi theilo zo ani chu ka ngai na ani te ka pom alaka ero ril ruswal ka pulo me se du takani zarte hi chu thik tur a shema ma chin achang le lo leng ro ati tata boin balang lo ila min tum khum nu le ni leng chak chin min ring che em le ngala khoi hmuna po kalila min en thatu tur emotal alo da man se a thik tur hi a arbo zon emoti mai tur ani kan inzuina a rei to te lul nen tun thlenga min le ring theilo hi ka shithiam thei to bik lo ama zok hian chami pa anga a an chwa kho fo ka ring ngama alaka rin na chia ka nei ngai lo chu zong ai chuan tu hian nge kan chan chin lo shil thin ti mol hi ani ka sha chak su mi pa ka ni a me chia in chen adu ani chuan khongai na ngen emo an du lo chung po be ka tum lo mani in du tok na ka nei ve khop bok tum tok leng te chu an piang ve chiang em mai a ka ti ve mak thin ka phone chu avoi ni na ata na ron in ring lia ka en vata a shwaya ani ka la ngal thwaya ifare ve a nui huk chuan a ron ti a re vakem ni nang zo ka lom le ka kut le lama phone vanin ka ton zaw chu ka in thol that thata chen khai lo she ve em thu tak fe in ron ti a eng chen mo ka lo ti fat zarte yi ati che chu ka omna hmuna ka ding hal chat kanin chen to ti a phone da ngal chot chu ka chak kher mai ma se mi pachak lo le mi chen sin ngai thangam lo tan che ching ang shimalan ka do lo aming an lam zong ringot po in ka taksa a dang lam na thlen thei tu ani awang tak kian ania ka du ti in ka soi fo chin inge ni chu kan off to sin fem thu ti tak deuh tak chuan kanui haka ka thin lung chung ero adang lam ti ka sia chu vel chu ni zana chuan te nen an chuak ka hmu a in la ni khan ka shedewa in off chuan a tha ni chu a shimshimin tunge khalamai sartar chu aming ni a Jordan na soya ka shebe chakania ala ti siak zui tuma kanawa lom ti in ka changa chuan te nen an inzui wanga ni sia chu ke nen po kan inzui adu tak lo dek tak chuan mi pakhir ve tok tak mai ka ni a me chia thil le ngek chi le bazar pui hum chi ka ni lem lo kan chu a thil ka hon le hun pui mo eng emo a thil ka pek bak ka ngai zong te thil ka pe ngai lo ani kha chu eng tik lai pu a bazar pe reng le dain out du reng kha ani a chuan te chuan du zong a pe thei ani che gang chu chutia ka ngoi wang taka chuan enge mo ingoi wung le thil thalo kha ti i lo tumange ala ti sap zui mai thina che me se pakhat wanga tu che mai mel ka pu em ni mani in ring tok fe chuan ka ti a reivak lo kan in biak nu a kan du tok thei te shama tailam chu zirte ten chu ya min som tlat awangin hial chi a ka ngai lo bok nen an ina peizai ka rel ve te zoka ka sana ka en zawa tailam dar li bak ala ri lo zanre e ala hun lo na chu tlai taka thil ti thiam lo chi ka ni lo bok nen an ina kalma zai ka rel te zoka somtei tlailama kholai lo ding ka hmu ra chuan somte zan in chu so min chum kep su o ka chante ina cho ka ichok do na nutei ka lo shil mai ta che ka bai ka swang ran chuan ka ti a
mi sir tei na mo ngai sak lem lo zetin ala li pop pe lai chu tui ti fe in a fop dep a kanui chuak haka oho engtin nge sha ta nang hi iril ru a chak hi mole kanui suka shelawila amak zok ngotang chu kalro kalo soyang ma se ni zan ang em atai a kha chuan lo ho to lo la gate kal lo muthi ka ngai a tha thei lawania ati chuan ni zana ka holal kan alameng ti ka sheve chia ni zan kha zarte ne na kan in hau zan ani a kamu ta off lu tuk ringot ho a azun leng zam vel chui ai chuan ti in zirte ti na ka leng rei ta phian kha ania ilo shilangem ka han ti le a chuta thok la hol le turfe amiron mel pa in ka soyang ka ti chu kalla ni chu khalai a khan phul sap reng lo khan kalpat la ani mai iron ho tai le chon gate ka kal nang che ti tak mel fe in ati baklar athin rim ngot na chan hi ka she thiam hau lo khatin I thin rim hel min hmu lo la thin rim chunga kal san chi chu anuam lo ka ti supa ha kal mai te ti pa in chung lama alut mak le ngal zirte te in chu anuamin afil fai thlap mai an in chu lian zok ani lem lo na chu hoilai mai po chu afil fai in a fai em mai bok nen a chung te an fela apa la in khel ngai na ngang mai ani a ka chan chin po rin a in alo la shipian le ngala zanria kan ei lai le kan ei kham thleng po chuan kan ti a football chan chin kal soya kan training dan le kan hlo lak dan te min zota kan in shil tui phian bok zorin min no som vela zirte chuan min mit mai zawa in chunga aruma kan in zui chho ve ngal thwaya engthil nge ti atum ka shelo ma se mi pa ka ni a me chi somna chu ka hnar bik don teu lo alaka ero ril ru thalo ka nei hlek lo arum kan thlen rualin akuma chuan ni danga leng lut fo ang mai chuan ka thunghal chata achizia chungun thluk takin ka mel ran apo do ahonga whisky bur khat aron phora no pahnih la chuakin asan ve chuan a thlipama tiro min handom puila choi kham hian ka sak thlap zela ka ti thanania idu ve tho chu ka ringa kalama minron pan pa chuan ati tham triaka nilawe ke chu ka du lo mayang ti chungin ka tho peya ka phone chu ka bi rona ajuda na bula do kana chuan ka thu a infiam mi ka ni a ka taksa shi sel le fit tak nei achul rui hlawa zuk le hmam engma ka ti athiang lo mi anga chak lo chu ka ni bik lo ma se ke ma ka in thunun angai ti ka vong tlat idu lawa mo avama kom ve mi pa chuan an du deuh vek om sia a han ti le shama ka thut na bula chera chuan a ron thu a zu a in thin ti hi anu le pa hian an shelo nge ni a an rem ti pui jok ti chu alo ngai to le man dai du lawe kalom thawe ka phone box chu ka bi charchara IG ka lu ruala zarte khalak min ron tek na lang wa a chuan ka lut ngal pata khalak ka mu cha chu ka pu siang kher mai zarte le abial pathar chuan te khalak thar lam takani a zarte chuan abianga afopa a thalak captiona katana mi chaber katana ui nei lo le ane ang min pe phaltu ka hmangai em ti a hmangbok ka thut na do kan chu ka beng ri dopa ka phone chu bi in ka mer tok lok me chengoi mai chi ani lo ti chu ka sha a ma se hetiang ma mi run lui ching hi ani ti ka she hau lo zirtei po chu ka za zo to ngang lo ka bula no chu la in ka in rin ma in ka tlak hal popa ka thin rim na achok tho zwal sau le ngal zirtei chuan ka no aron thli a ka tlak zui le ngal pop bok a to pa phe chuan ka phone ka aka ka in du me lo zu chu ka ril rul len na le ka thin rim luat awangin ka tlak ta pap mai kan in thlit bel zela botol khat set mai chu kan in zo ta chaka mal som tluang ni POV chun lama kamuna saboka kamut ala chuak lo ngar khop mai ka laptop ma thu in ka ti dan ngai che in IG a ka luta milar ho thalak ke en kwa le dan to ka IG status bara uzorina status in update se ka hmu rualin toy khumang lawin ka lut ngal sata ka thil hmu chu ka thalak lui kan kal ni mi kha alo ni alo la ti reng ka shelo kanau dot somte ti a caption tel ngat bok khamini khan phone a ken po ka she si lawa chumi thalak ke en zo deuh chat in minun follow tu an om chui khan dia engtiang takin mi a tlana angmo hepa hi ti ka ngai to ngal sat kanau ti in ka thala ka tar langa followers ka nei bel ngal nual nula ti hian an lo start hlom hlia ti chu ka siang sak
a om tho a chilo ve buk emani ni ke pu ina chilo ti kapom alaka ril rushan ka putlo rualin ke aya midang ngai sak ani ni aka sha chuan kalom lo loisi ka thalak chu ka mel rana ka du ain ka lang thau tat ka sana ke en zawa zandar som pahnih le chan ve a rito tun thlengin alo la hawm ya lo le ngal aruk tak chuan ka ngai to kher mai akal don la khan nel om lo zetin ka la tha zuya a thalak chu IG a ka en le wata kabula penchula in ke laptop chu kokran chungin eng nge iti ilowa ho har ve ka ngai to che hi iring mi alawem ni a mi ina he tyang chen chin le na nga yem ni ka chung ten min ngai to ang ti ngai to na sang poi she na nge an ina khan eng mu change om waka a thalak eng ma shi lo chu ama hau takte in zuan hawa mole ka pen ken chu ka da tha a ka mai khupin thok kala hala chuti rualin tun maya ka thil ti a thlak zia kha ka hrizui nga sat bok a thalak te ka biania ama ka ngai to ani ti a hriani om ang takin ka phone a aron kol nga sata in ngai to boy lawin kal ngal wata hello boite imuto emni iru mala eng papa a oki chu karin aina hniam deuh tat mulo enge ni a ti in ka changa ama ka ngak pa ti ka hril du bik hau lo min lo ngai eng emupal ang ti ka hlau ve tlat gate hi chung lama a in loka min lo hon la ikal tak tak po ka ring lawa ilo kal tak tak le ban deuh chap le thum deuh char char chuan a ti a achang pe chuan a cheng deuh lek lek tlai thim khan kan gate ka lok take ma se chu po pon lama tangin a hon ve the reng pon lama tang pon a hon the kha ka han ti le shama ka hria ka hong thei lawa aron ti le a ole kalau chuak ang min lo ngak ro ti pa in phone ka da a ka tlan thlanghal thuaya gate bula ari deuh rak raka ka hon rual chuan uzorina alo ding rana amit asin deuh rama akha pa sak deuh tral bok arim chu zurim che che ani anam na sat ang hu ero ina rui chelo a in control thei phian ni in alang khongai bike kalau ti vata ka hung lu to karon holai te kha ishe ve me alawa mo avan fer lo ti le ka bana von arwala gate po ka khar thamo mal man lo a in ba chu a honga kan lu po in ka kut avon na chu al tha chuang lo aruma kan peitlang zela a khum bula kan umta ka chuan min thla ve mai bok zu I in ani mo a ma ding ran chuan ka ti a klem mole ti le kuma azang thal zonga mo chu arwal ngala akut le lamin amit a hlia a le lam alu khamran bok ente kapai na sha chuan ichak lo via wang o rui lo ti mi reng reng kan in lo tir hi arem ti lawania a shim shimin engwanga rui reng reng nge mo ini le om ang lo lutuk ilo ho tlai zia te hi isha em amma a ding ranin anu ang mai ka hau tan tana kashia isoi kher ngai lovin ka ho hun kashia bung le se chil nakin ala ti zui ani anu enge I insi ishelo tapanyang chu fe fek fok chuan ka ti a aron thu chuak hlwaya chana omani mai ilo bai na tura omlo ka bai na ani a eng hun le hmuna nge ka inanga eng tika nge ka lo ho ang ti soi turin tuma ini lo min ti chia chu ka sangal phat thei nya mole tuma ka ni lo ani chu zaurin tuanga mizoram top player hian eng ma ini lo min ti a tha chu ti khanom ro se chil nokin ka ti a kalmai ka tumlain ka kuta aron man chota ka hnunga zoi mangin run bein akut le lamin min chela kalsu atile loisi I enga ma inrol tur kani lo ti isoi kha ka hanti le shama ma se I inrol thawalom ka swal mel viau ITM milak tak lo ber kani a ingai bokang ti ro thu tak fele okisang ei lawin ka beng bula chuan ron ti supa chutiangin ka ngai lo ma se infiam mi ini a inuna ni bok midang zong zong aya rui hlo ti lo tur le inveng tur ini lain tinge hetiang hiani om tuna I ina naktu ka I in le anga top china om to ngai lawang I mu lai ngein inun le itaksa iti chimek chu ani hi isoi angkhani engma kani lawani mai thei ma se hei ero ka shil du se hetiang hi chuan om to lul su ka soi zo meu chuan thok ka lakok reilote angoi data aron nui deuh haka karin ai dei ni puitling khatyang chia khan kanu ina soi thin inin ang reuh anui zongin ka beng hnung lam aron sa hem hema
mangsang hau lawin ka thin a rawn phu ngal dot le ngal engwangin nge ka thin phu hi alo ran ve ringawta hmeichhe pakhat wang mai hetianga tur hi ani lo ka tih chuan mak ati deuh nge ni min thla a ama hmachhawn zawngin min kaia ka dara a van ran zarte nen kan chung sang kha hre ve maw mak tih hmel fe in a han ti a hria e zan in khan ka hria engtin nge ka hriat lawang mizoram mipui en thlak ron ini hi chutakara ingai zawng te chu tu in nge hri lawanga ti in ka chho chhang tunga ni ve tho mai anui suka muro ka chwa sanang che chuan zu in to su aw naktuk zinga I har sian huna han thei hil vai te ka han ti le shama min dan po tum chuang lo hoilet lem lawin ke po chu kan in lam ka pan ding han nan lala ka room ka tlen chuan ke laptop chu ka khup vat vata mutumin ka kuma chuan ka mu ve rana ma se ka har tul emoti mai tur ani uzori na box chu ka ngai to chuaka khatyang em kha na lo du ani mo ti ka ngai to rau rei ka mu man lo ka phone ron in ring hiang le dara uzori na bok kalak rualin imutu em aron ti le a mu da we ti in ka changa in le ni du em aron ti chuan a soi om ja ka hrithiam lo kher mai engmo ka lo ti ha e balcony kongka khalo hong ro ati ro chuan ka thauna la ka balcony curtain chu ka hlema uzori na chu ka balcony a lo ding nya mo le man mo setin ka honga aron lu ve ngal vut engi ron ti don odim angreng tak chuan ka ti a engma ka lo leng mai nui su ka ti chungin ka khuma chuan tlang nel setin a thu a thut na bul chu a beng thuk a lo thu ve ro a le ti zui engma po ti lem lawin abula chuan kan thu don rana thu soi tur kan shilo dun kher mai kan pahnih in omma ila ka hriat thei tur a thawm om ero pon lama perpawng hram thawm chau ani chuta kun ngal hian palo min ti em a han ti a engwango chuan mo ti in ka lo chang thung I mo boite zarte kha chu ka du ve ema ma se khatyang kha na ti ka ring me lawa ako ta khal mel ka mu chuan ka hom sak ngal twaya ti sual chang te chu a om thina tuk sang po a om thin chung zong aya pui chu tuk hlen hi ani mero pui te hi mero pui an ni theina chan chu an tho le thin wanga lom nem tum fe chuan ka ti a zarte kan midang min kopsan mai ani leinem khapa fa ka alo paya kan in ngai zon lai zong po kan an lo in kop cher lom ati chuan ka phuzok thei abel nu in midang fa paya mo tuna chuan engtiang taka na nge ani ang ti chu ka hrithiam ta chia mai ma se hetiang hen om kher tur ani leinem nung tol nan mang lo la in ti chak nan mang jok ro kop lai nei ringa midang che swal pui tu chu atwang reng bek labang pathian bel tat la ama isha chung chuan a kal san ngai lawang se ka ti rualin ka mi thla eng emaw aron lang kwal le ngala ka du lo kher mai nang ang vek hi khovel hmeichhia hi ni se khovel hi anuam ngotang ka kut hum ran chuan ati supa ke chu keima ve mai kanya ke ai tha an tam lu tuk zo nang po in nakina nu pui tha deuh ilo nei mayang ti ka soi lai chuan keima hi engtin emaw tak ka hing deuh laia upu riau nei angin ka om le tlat to ka thut na bula aron tol hnai hruta somte min ngai na em ka kutala wan reng ka mita tak min ena ka thin phu chu rang takani ka bengla chu ala sa hem zui le ngal o te reng mai amita en ran chung chuan ka changa engtiangin mo a han ti le a ka unau pa ang che in ti in ka lo chang khau thung unau pa anui suka anu a angoi de wangwanga thokala de haka somte zoi sapati chungin kamita amel rana akut lian setin ka biang adoma chuta ka inrin ma haule ka rin me lawin aseta ka muya tak chuan a fop te sota ka ham hai lu tu chu che sunna chang po shelawin kamel ngai kamel ran ringot a hmui chu om je nei fe in ati chekwala akut ka bon chu khet setin ka chel ringot ka hnial lawa ka chang le theklo ka thin la chu a phut top na tur ni om shimin ala phuzui chuta zoi mong chuan in la shanga chi chang me lawa ka om reng awang chuan a in thashung deuh anyang chu ka ti pal ati supa a thau ngal vut ka ril ru po a fim to lo eng emaw soitumin ka ang zuawa soitur ka hri chuang lo engtin ma bet ta lo na chu alo lu na lam bawk atang chuan a chhuak zui le ta ngala
khatiang thila thlen atang khan uzorin anen hian mumal takin kan la in bile ta lo kan in kal pe pon nui pawh min nui ngai hek lo college kan kal rual ngai lawa in nel tran viau si kha in hrengai lo ang mak kan ni le to khoi khoia emo chaw a chuak zeu zeu thina kan in biak ber po in chaw min chhum kep su ti vel chau ani mai ke po in biak zui ka tum chang hau lo min biak lo chuan biak na san ngot ka nei lo ma se engwa nge ka shilo kha zan kha thei ngil ka tuma piangin a ai chiang zok hian ka hmu ni mai in ka hria khatiang thil kha a thlen ka ring ngai lo ka rin lo chu soi lo ngai to po ka la ngai to chin ngai lo a bel nu chen ril ru na roi thil ti nge ni a rui lain a che du dan takin a che zok po ka she thiam phato lo paswang to zui thui pau le ka za na kwa a sei tel tel ne mai hian ka la she zui mi sir te nen an in zui deuh renga collision kal dun chu soi lo eng emo anti hawa zan lama leng phei renga an picnic ho bok thul ka hmu dun la hian engtin emo tak hian kala om ve che a le ngala a status ron up hun ka chang emoti mai tur ko parangin ka view che thin le ngala mak ve deuh ero khami zana tang khan zu a in le om ka shita mia lo kan ina chaw a run ei chho chang po in kan in bengai mang lo a tul te a tak tak ani kan in biak usom te po aron kal le to anu le pa ero aizol lama an la om reng kar le lama lo chu kan tumin ka hria ukimi po adam thato viauna doctor in dam fel mak turin adu si damdoi in chu an chua san to motor chuan vel an la phal lo awangin an lo la holo tailam ani ro asura bo in lam churin ai takin alum phian bok kholaya naupang then khathawin bol an peta anzinga uzorina po atel ve naupang ho ti dan azirtira football ngai na lem lo tan po athiam hle ti a bol pe dana alang chiang bek chu wang chuan ani ma na ke po hian ka thlir veng veng mai kong pui zau de ulaya anin khela kholai na na chu ler thei lo tlan le zau a om thina lung lian vak lo pahnih chu gol angin an siama uzorina chu asangin a kipara achangin a pet bok lo la in bol lawila chuan ro ka do pe shim shimang asam atoi thuaka minron mel zau ti ka hria da wang chuan en om lo ang dewin ka hoi sun ve mia thung ka mi sirin ka mel reng thau akura hlipa ro in atak sana le pian thiam zet mai a hu sap anan hu sapa asam jela uluk taka asap kan sia thale lok akor ahlipa ro in atak sana le pian thiam zet mai anan hu chapa asam jela uluk taka asyam ain du da zeta ro in anan son atilang sexy zol a six pack la chu alang kal le ngala kong ka biang heng ranin akolai talvel chu ka en renga a chon akut thanga ti shatak atok cha in phar sek tal mai le akong fel deuh lek lek te mai setan chuan a aya hmu num tur hi awang ve ve wang chu ama so ani nge yang ton mangla wala si an ti chu engthil nge ka ngai twa in ngai twa chuak zokin ka hria tham lek chuan ka ti sapa ka kut pahni in ka beng nak nak ringot engwangi nge ka a thin ka oma ka kut ka ngata ka hoi pheya minron melin anui suka a hmui la pet chau le ngal ka thin phu chu arun phunga zo zota manzana mi puk kha ka ngai twa chuak le to ka thin phu chu taksa peng jing min ma ni se ka ngei hlwa hlwa to mipa audio thot thot thom ka hria rual chuan ka hoi chuak nga zoka ka thin phu rang zet chu hlau thon na lung phu in aron thlau zui ngal thwaya ka hoi chuak nga sha ro asur hnuaya uzorina lo le treng ka hmusia mai chu engma ka ngai to boy man to lo ro asur hnuaya chuan ka thom hnu hak lai nen ka tan pe ngala ro atlem jok jok an lo bok nen abul ka thlen ma in ka hu zor ngai vek abula ka thing thing han hnoka I tha em kholai a thu sop lai chu amut mai lo nan ka kupin a hnung lam ka venga ka kutin adara ka kwa veran run pheina second ni ba ki manglo I tlan chak zek hi mole a ken lai dom pa in fiam thu ala tho theina mole nat lai fiam tu tho thei ka shet voi khatna fiam thu tho su kalo ti vin hlar thung har sat na le nat na kara po nu zel ka du thina ala ti zui hepa hi midang dai chuni se ka chum chor to ang ma se ama zorina ani wang nge in ka ti lo ikal theyangem a ken lai ni oma lang chu ka zuk mel chawa adu deuh rai nge nge anat viau ka ring theye ati pa chuan a tho chuaka kalo kai ve vat bok lei ara rwalin a then sak ti ka hmu thei na ti om ang ero in a om zui du chuang me alo
rilu lian ve tok tak ani ti ka hre leh phot kan ina hian o ka ti chuan an lu thing naka ka ina zawk damdawi ka dah vek ati tak tata chuan ama in lua zawk lam chu ka pan pui ta a ani lian si keila nul sang zawk zawk ka lo ni lo bawk nen min kwa pa chuan a kun deuh dun mai bai deuh trai trai in a ina chuan kan in zui lut nak naka chair lo awm hmasa berah chuan ka nghan nga hnok mi kwa na chu ka dara kham hman vek a lianin a hleitling bawk a sapan zawk zawk ani lo bawk nen min kwa tham lo deuh chu ani khawi damdawi chu ka lo hnawih ang che dingpar tluk tluk chuan ka ti a a lu thing leh tlat tawh inti hul hmasa phot ro i hri tlang ang a ti ni chu damdawi kha hnawih photila a hma ah ka ding ran ai inti hul hmasa ro tawel somin lo ban te a ti rualin ka bana amal chunga ka dah ngal thuai a in shu hul dawn emaw ka ti na ka lain a rawn ding chhuaka ka lu ah chuan mi ran khum tira isam tal ka shu hul ro ala ti sham a room lama bai phei chat chata ka ngai to in ka zui phei ve tuaya a ba ro pa ron da chhuaka ba haro kor hu hak renga thalo ala ti le zel le ngal a chi zia chu en ranin tuna chuan ka tan pui chenge min tan pui zawk tu so nge pui nga ya inga ya ka lo ti ve thung prevention is better than cure anti kha ke chu kana to lo lo a chu wangin nang po inat ve lo nan ka veng che ni kha ti ro le pa in thlak ro ti chungin ka dara awana bai chat chatin bathroom chunga min nor lu ta tho ka in hlipa ka underwear chu ka kor le ke kor hu atwamin bathroom sira ka da a ka chhuwa dawna ka lamayang a bathroom la chu alian em em mai le ngala then khat phei chuan min hmu se ipa koralo I hak min ti hialin ka ring bathroom atanga ka chhuwa meu chuan ani po lo in thlak fel diam to a khuma alo thu a abula damdawi then khat alo da a abula thu thlak pa in ka lo puyang che ka ti ta ka chuan a hnar hren pa to bik lo a ke chu kamal puya a ron thlam pheya a khuk le a chung lam duk deuh rai chu hmu mai har tak ani engtingi ti a adam doi hnoi pa chuan ka ti a ka spray ya ka tuam lum sak ngai bok ru lam thiam chu ka ni lo na chu a ru a khoi lo ti ka hre thiam ve mai ka ti na to sa khania anan zwal pha le don ani hi a zia to veng mo le ka ti shoulder hi ania kan team physio po in chol tura min ti na san ber kha mo le ati pa in min ron mel zau ti ka sha ma se amita ero endu hau lovin ka pe hel char char in rin lo lai ber kherin ko pui aron ri dura ka phuna salu tuk chu ka per dor I tha em ban sak takin min ko ati ka sha dwalin ka hoi chhuak kha a engtik lai nge uzori na hian min kwa ka shimya lo ka tha in thla chung fe chuan ka in la shanga a omna bul atangin ka kal sun zui ngal thuai kong ka lam ka panding ngal chat bra la chu asur tam tel tel le ngal chu takara che ka tla a ko la pheswai swai mai boxi kong ka hon ngam na chi po ani to lo hon rwal rwalin kan hu ngal ve khi ani mai ra sur ban ma chuan ka khak ta wang wanga zana ni a uzorina alo leng chawa mama ero thil poimo a uma wangin a chuak tung keipo anjinga ka thu ve rana zandang anglo takin an bula ka chak ve tat chunia mole nidanga chuan keima in ka ruma ka in khung le ngei om si a uzorina tv en lai chu ka pa mel le zau thina ani ero beng chiranin chanchin thar a en thung tunhai te hian ka mi zai soi tham pui ni lo hian a in thlak deuh tereng mai mi zinga om nuam tingai me lo khan nuam ka ti le chanta a an zinga om nuam ka ti a ka dam lo ma a kanun kha ka nei so le shet ni berin ka sia abik takin uzorina bula om hi nuam ka ti chana min hnaya a omin engtin mutak hian ka om tat zel thung boite ka vitamin cha alo thlenga I uzorina nen hian min palam sak lok ton emoni le imanem zorin kanu in ron ti a uzorina amel ran bok ka kal ve kheranga em ni ka lo ti ve vat abula hian om tam lo hi ila ka du mi tu ma hian min hnai pak lo se ti hi ka du dan ani ka danglam na hi an hri chhuak ani chuan boida tam tak ka nei don ti ka hai bik si lo ani in ruwa ti te ina shinang mole alo ti ve bok tuna tut lak kher a thula moni le mama ne nak tu ka kan la thei mai thawa nak tu ka la mai la ti in ka lo chang ve vat thung nak tu ka anjin chuak do na anron hole hun turan chiang si lawa chu wanga ya ka ti deuh chal kanu bokin ati a chutin na na chu uzorina nen chuan kan injui chok ve tange nge a damdoi chu kan la a reipo om khumang lo in bike pokin kan in phur hole ta a zan nam chu avot ve deuh ver to
korban bul ha ka tlan thot pe chuan taksa a vawt thlep tawh dinglok te vat ti aka aw tak chula chuan uzorin a chuan a bike chu kawng sirah a ti dinga ka thil hmuh chiang lo zet leh ni ngei a ka hriat bawk si lam chu pan nghal ka tum ruaya khawngei kal dawn a thim em hi ka bana uzorin a chuan alo kai vata ka hmuh kha ma mani in ka hria u sawm te pawh ka ti nghal chawt chawt ani lawang midang mai mai ani kha ke pawn ka hmu lawm baka i u te chu thil pawimawh tiin a chhuah kha thil ni lo lo ani chu alo ti ve tum hrang ani lawm ka hailo hrim hrimang pathian hrim hrim ka duh ka tang tlat mai bawk si i u ten ni lo mi nula leh tlangval an nih kha mi awm lai en ngawt a tha ngai lo ke ni pawh kan in hmu fal lai mi in an lo en ngawt dawn se i duh dawn em ni a ti chiah chu ka hoilet nga hra soiber tur pawh ka hri lo ka thil ka lem khawlh ringawt hetiang thu a sawi laia ka taksa engtin emaw a danglam thin hi ka hua ani pawh chuan sawi sual in tih hmel fashion chuan a hmuai a liak zauh reinger kan ngawi vangvanga kan awmna lai a riah bawk nen a thim deuh bawk si kan thawm hriat chhun chu ran nung hram chauh ani biak pawh in be lovin a bike awmna lamah chuan inzui phei hnak hnakin rilru looking bai fel chuan in lamah kan inzui phei ve ta hriam a kan story te hi ngai nom mi ti a story dang ngai nom tak tak i ngai thlak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on ngal bokla athar kan da apyangin i munga zung zung theyang